Saluton! Saluton! Mi tre gioias renkonti vi. Dankon, ankaŭ mi estas tre ĝoja konatiĝi kun vi. Do, ni sidiĝu? Yes. Ĉu vi povas prezenti via familio kaj vi? Bone. Saluton! Tio estas mia edzino, sinjorino Ka. Saluton! Kaj tio estas mia filo, Songbo. Saluton! Do, mi estas Songbo, kaj mi estas esperantisto en Ĝingĉŭan urbeto. Fakte, mi estas instruisto en lernejo. Kaj mi ŝatas Esperanto. Mi lernis ĝin por malpli ol du jaroj. Kaj mi tre ĝojas por lerni ĝin kaj konatiĝi kun diversaj landaj esperantistoj. Kaj nun mi ĝuas lerni kaj paroli kaj skribi Esperanto. Mi pensas, se mi lernis ĝin plu, kaj mi povas konatiĝi kun multaj amikoj en diversaj landoj, do mi deziras mi volas fariĝi via amiko. Dako. Bone. Mi ĝojas, ke via edzino kaj via filo venas al la Esperanta Centro Oranfondo. Mi aŭdis, ke ankaŭ ili salutas en Esperanto. Yes. Ĉu ili parolas Esperanto? Yeah, iomete. Oh, bone. Saluto? Saluto. Oh, bone. Mi ĝojas, ke ankaŭ ili ĉu ili havas intereson al Esperanto? Yes, ili havas intereson pri Esperanto. Bone, bone. Kio estas la laboro de via edzino? Fakte mia edzino, ankaŭ mia edzino estas instruisto en la mezlernejo de nia urbo. En mezlernejo. Ja, mezlernejo urbo. Ja. Bone. Dankon. Bonveno. Dako. Saluto. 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 La voyage au plage à Salvi, chatou la vidéo, abonne-nous la canalon, kai disconigujin. Vous pouvez aussi nous suivre en photo sur Instagram et sur Twitter. Zii.